Tombi bibina masagi awabadu makhongna nesile. Kari oidana thadokle. Masagi matawasi yengbada masagi awabatana mahenkre. Awabada awabu ulaga awaba heli. Isadi angangni haiba wakhalasi Tombi khankare. Masida amatang dilairi. Awabada awabu ulaga awaba heli haibasi mafam amada wanataini. Masa kainaraba mama amana mago minupi amabu uraga sangsara sida aigi saruk ngakta taboire haiba mama naba phangbagi pathaba masu phangbasu leiri. Adubu Jahera ga mama ga ani asigi mawasi tinadabadagi Jahera su pothade mama su pothade. Ngangtho uba yengthoba khuding awaba henkatnaba maoirakne. Jahera gi thamoidadi nungaitaba maikhuna mapai karakpasi urubada mamado khangna waba sum henzelakne. Tombi bibi ngahak wakhal taurure. Kanade aigi isasi awabagi ithak adu pulap thamoigi kasin amada subkhom khomduna namsinduna thamkhre. Tombi bibi asi hi noi. Jahera Gopal anibu yengduna isasa dunia sida pangbasi ima isa ekhoina mahele. Karina pumnamak asi ekhoi yeknabani. Yare makhoigi mamangda lenabagum panba natraga makhoi si unadraga aikhoigi ayingbani. Migi kalak penaba aikhoina kari ka pham thokpagi to asumna hairei. Jahera thamoi adu ni. Gopandi wafam asi thamoida thamba ngamdaduna masin thokle. Ima aigi karisu wate sanana khongnetna thamba ai ngamgani. Asibu ima khoina kadaida leigedage. Ai irai asi khatpa thokpini. Aibu karam tawso haibagene. Jahera di hi kappi. Tombina masida wa karisu leite. Pangan marakta leiba ngamdre. Maitai marakta sangba yade. Satlagani. Karigi wazaruni. Aigi iraibak leiraga ima Manipur da siragani. Satlase. Nasana sisu nangna wabagi waba khara thinbiyo. Mapugi mafamdadi jati pumbasi sapmanai hai. Magi nongdam lakhini. Ngasigidi gari matam henkra male ko. Asumna hairei. Gopal khumde. Tombina Gopal nangbu kari wakhala malairi bagene. Gopal asi sakre. Khanghodana kokheng haidorei. Athokpanida. Nang hetleirabadi nungaikranida. Madu tabadagi Jahera asidi phamthakre. Sarugi phamung aduda tuduna monda mamai upsinduna makhol thokna kaple. Wadaba sariba Tombi bibi asi karigi kappibano. Mina taraga phajade kapkanu haige tawbada haiba ngamdare. Sangsinduna masagi makok adu paire. Masa matomtagi mapi tajarakpa adu makhut oina taithoksare. Phana kuina ngangba ngamde. Gopal asi mapi oro tare. Mama masabu yengba ngamdaduna mamai leithoi. Ngahak leiraga Tombi bibina kumgi mabuk thallaba ihaurakpa turel laijagumba thamoidagi haurakpa khawri pullaba isel adu khawdemduna pharaga. To se ima wa haigese. Asumna haiduna Jahera bu sumnali. Awabana loirabana wa hainingai di leitare. Gopanda wansinduna. Ibungo hausik asida nangna unaningba mibu kananone. Gopal asidi ngangthoki haiba khanghodabagum tawre. Gopana ima kana thoidokpa nate. Aigi sanazaraba inausing amba leijai. Ma langphai chatki. Ima isa aikhoigi waraba matam asida matana yaurabadi budi thokani haina khanjarubani. Asumna khanarakpana numit tarakle. Jahera mama masa asi ngarang ayukki oina Gopalgi matungda sek sabasingna tal khara leiruduna bijai. Ngarangi numidang zade. Gopal su nungdang zadare. Ngasi ayuksu makhoi ahum masi zadare. Sagani haibagi kari mata khanakhidare. Masimadi ikaw kaunare. Pangaldi sumson tharakle. Numit mamdri. Gopalna Ima ai yumda ngahakta yarukhige. Yumdadi lawai satki haiduna leiramgani. Aikhoi isana thaknabasu khita larukhige.
Asumna haiduna zatkre. Mama masabu sek sabasingda sinarami. Mama masa asi Gopal na mayumda satkringay sida siragadra haina singnaba poi. Asuki matik wana lehoy. Gopana mayum yauraga thuna iruduna saksakhom amadang prap huklaga lamlong hotel dagi talla insang na layduna thuna lakne. Lisay matup mapai misu isat masatpani. Ingan ngan ba sida nipa ahum marina Gopal tamna lamphai amadagi sanglai. Gopana mita singasi singnaduna sajat adu khara huisyar tawduna thaidokpaga khangle haina khangkhraduna ahum mari asi saina nakyatagi yamna thuna haizalai. Gasni phumuk Gopal sai mayam adu ngakduna tunghana sekongi konthong tana satli. Asatpana mi yeinare haiduna sansannarai. Adu phawbada nipa ahum mari adu kari mata hande. Asum tansannarakpa asi Jahera gi khangpok masa yausilakle. Gopal asi pisumda saidona makok sokle. Ine ingangangle. Nipa ahum mari adu masida ta senkre. Mayam asina karam tawribano sokle kamdawni haina langi. Madu phawba soklaba Gopal asina khitani kaisu tawde mayam lengbiro haiduna Gopal chatkre. Akhangba yauraduna mayam sasi karisu tawroi haiduna lambi chatpasing asi chatkre. Maram masigini haiduna ngangna chatkre. Gopal khangpok sang adugi manungda sanglagtuna talga insanga asi thamme. I mayam asi uhandaba yakhidare. Tombi bibina, "Hey, ibungo, karino? Ima, u haithaduna leiramale, thengure. Karam tawni adudi?" Asumna haiduna yengnabada yamna thina sokle. Onthokpanida haiduna Jahera mama masana I adu lokthokduna hidak langthak thiduna hotnajare. Masada sokpadagi khara hena asokpa sida mama masa asi nare. Mamitta mapi tai. Talladu mama masa khara sare. Ahing nong soiba si tanabada sadiyada satpatare. Hayeng nong hek nganbada. Mamaga Gopal gana hayengi pung nipan makai mapalda gari nang naba mapot masay arayba kharadu yomsili. Jahera kari mata ngangdi. Kappagi loibadi laytare. Gopal da hanglai. "Ta Gopal, hayeng satlagadara?" Gopana, "Ibema." Asumna haibadagi henba ngamde. Gopando mamitta mapitai. Mamana posay amani yauzabadu loisanbada Jaheragi Radha Krishna du thengnarure. Madu paikhatuna mamana ibungo Gopal haiduna kaurai. Jaherana phukhogatuna laktuna loisankhre. Asum tawnaringayda nipa anikak khangpok sang asigi thongda lepnare. Ahum asi thattaba yakhidare. Gopalna sajen yamna tawna hawatkhre. Mama masadi kibana ni tingak tawi. Gopana, "Kana no? Aikhoi ni. Yaima, amadi pisakla." "Mani. Fareda, nakhoi lakpa. Kya thina soe? Karisu soktida. Kadai, karamba tawnariba matano." Thenguribani hainare. Tombina, "Mi yeinarubane ibungo nangbo." "Nate ima." Asumna haiduna nipa ahum masina thupkre. Tombi bibina hangi takhidare. Hayeng satpatare haiba wa asi ani adugasu tanare. "Gari bara khara purau. Aigida kunjoga aiga namba tasbir ama leibadu purau. Makha thangba somda thoko." Asumna haiduna Yaima ga pisakka ani asi chatkare. Tombi bibi asingbanina yeinarakpani haiba khangi. Ahing asita lengadabada akibagi mathakta akiba si sum hengalakle. Hausikmag hatlaragadra haina ningi. Tombi bibina, "Ibungo, imabu yamna kire. Nangi sibu pangana yerakpro." "Ima, hoine. Makhoi ani asum asida leiramduna aina huisyar khara taromdrabadi siramgani." Asum tawi haibasi tamme. Mangalarati tarokle. Minit ani ahumgi manungda gari ama tarai.
pisak thoktuna gari adu yengbada sekongi makha thangba konthong masa adugi mapada lepi. Nipa ahum masine mama masane tongkhatle. Sekongi ahal amada khangpok asida mi leibiyu hairami. Nipa aduna khange hairamduna satkre. Gari adu thakre. Tombi bibina isa sa pangan mayam leiramduna thalamnabadi kari matik leibano singnabigano. Mayam asi mantri khongnangi dukan amanba mi leitaba mada sangduna thongkre. Gopal asi makok haigatpa yadare. Pisak kayay magana nang satlanu aikhoi thilurage hai. Gopal di abasta asida sadya tana mama masabu thenba ngamgani haibasi udare. Adudi karam tawgani haibada Jahera mama masa asi makokta nongmai singjang taba gumme. Gopal lehoba tare. Gopal bu mayumda puduna satlo. Gari asi dukalda mal hapnuraga satpa tare hainare. Nindung thabal na phajaba mantri pukhi gi lamhang asida Gopal gi mangakta tombi bibi konduna kapkhre. Ima gi bungo imana nangi laman kari haina singadage. Asumna haiduna khazai ani onna suppi. Fiji da punba lairabi maral manghobagum wakhre. Jaherana ta haina makhongda konsinduna kappi. Gopal thak ni ani adubu yenglaga aibu sadya yaubada siba makti siroida hai. Masadi laihona nikle. Makoktagi pisumdagi asokpadudi mikup khuding pumtharakle. Mayam aduna ngamaroi hai. Mama masa aduna su lehoro haire. Makhoi ahum gari tongduna halai. Pisakka Gopalga mayumda satkare. Yaimana gari driver ga awang dukalda pochai happa satkare. Nong pungan ngale. Mama masa thong lonsinduna gari ngaire. Pung nipal makhai tarakle. Tompi mama masa asi hui hodongna makhutna namlaba maya kathoktuna lakadabada ngairaba usek masa tabagumna gari ngaisari. Kunjabi harina ngasi mabaiga masega puduna ayuki gari da Manipuri romda lae. Awabagi mitna awaba bu uraga awaba palaba thamoi sokpa hele. Nungsibagi nungsitna thamoi nungda yeiraba langtaknaraba kunjogi mamitna singi tamgi phajaba asikpa singkongi namiba nungsit liri senba isingi iraukol sana satpa usikna paiba ubada apambadabu khoiranghalle nungsibadabu ningsinghalle. Mayam adu uraga karino haigadra haibagi yaimana gari asi khwaigi tungda tharai. Numit asigi gari asina makolle. Mantri pukhida gari asi khami. Yengubada Jahera mama masa leiramdre. Yaima swai lawi. Khanpham thoktare. Panba yadabadagi gari asi thakare. Yaima mayumda hankre. Maikei asida mama masa gi abasta asi khangba yaba kari upai leibage haiduna thirakpada langjin amata phangdare. Yaima si kadaida sirusiba haibadu yaure. Siba makti yadabanina pisakta tanare. Upai leite Gopanda lae. Gopandi masadu mai oina saraduna hiplami. Yaimagi masak ubada nang kaidoraba haina Gopal iping pingi. Makhoi ani asi khumde. Ani aduna tapna wafam asi haire. Gopal phuk haugatuna phami. Gopal khu anigi marakta mamai lukthaduna pung amamuk wa masit amata ngangdana leikhre. Ani adusu ngangdare. Ani adudi tauruba thabak oibagi nungaite. Gopalgi manungi bhap mayam masidi khangde. Ani asina Gopalbu ikai. Laina semba miyoibagi gunna sidi sangsardadi leiduna phangba natte. Napal tauba yade. Jaherabu yaima pisak anina tinaruba sidi handak mama masabu pangan singna tanthorokpa nomanini asidagi wani. Adubu Gopalgi sangadagi samnarubani. Gopalgi awaba nungaibada ani asi wabadi chummi. Aduga Jahera mama masagi damakti wabadi haunai adumakpu aduk hakna kansanba makti thokde. Adubu makhutna nanduna yengbada makhoigi thamoi yauramdare. Jaherana phuktuna pukhra male onthoknamak nungaidare. Mafam asini haiba lepa ngamdare mang oire. Asum tawna
ahum asi khanaba thoktaba phibam khangdana phamduna leiba si numit yungba matung pung ama tare. Matam asi kunjodi maugetta gari edu minute mangarom tharaga Manipuromda gari tharakle. Gari edugi yethangba nakal oina kunjo phami. Yengthokkibada Jahera gumbi nupi macha ama Manipurdagi Dimapur chatpa gari amada gari gi yethangna phamba tasengna ure. Gari ani edu phatlauna hendoknabada kunjo asi ngangai. Kunjona makuk haidoktuna yengbada nupi macha asisu hanna yenglai. Gari asidi matung onthoknare. Gari na senbada ani edugi mang oiraba maithong ani edu sapsanana amadagi amana muthanakre. Thamoi anina sunda paithahore. Mauget ki lambi mathakta uphul mathakta tahore. Pumtoi toina animak sapmanana kaire. Gari mayam adugi arumba kangkhongna taktuna uphul ki masing naidana maset oiduna uphunna totuna manghore. Kunjona Manipuromda masa makhaida adum lagle. Nupi macha adusu masagi makhaida gari na senduna Dimapur tana adum pukare. Nupi macha asiga phaminariba mana. Karino na ibema nangbu ngawrabro na kathinoktuna yengidubo paithoktuna sigero asumna haiduna khara narap hairure. Asumbani nupi aduna haibado asumbani. Nupi macha adudi maugetta mathwai manghorabani. Mathwai yaudaba magi haksangda asibu oina paliba mamit ani edu mapi matum tarakle. Tombi bibina su khara thina tapingna. Masidine sigero nang. Asum haina hek jairure. Nupi macha adu gari gi manungda hapkhiba pot amagumna leire. Mamittagi mapi edu phananaba magi pangal maset amata leitare. Hanna yengude phaminabi nupi eduna ure. Nupi macha adubu sangchik yengi. Magi maithong adu ubada nupi adu ningamlaktare. Nupi aduna Bema isemna nangbu nungsiduna soilakani haiduna haibani. Nang sauramale saunuko. Tombi bibina karinoda yenghaide de bema kabhaide mi. Asumna hairuraga mapi tabadum helakle. Maithong adu tabu nupi aduna yengba ngamkhidraduna asummaran khangdana. Ibema isemna lalabani tose. Pigi kangba leitare. Hoisu haide maisu haide. Nupi ani asina mabu ngangiba si nupi macha asi takhidare. Kari amata khangkhidare. Inkhalakpa uri hairang leirangna singba anauba manabu mayonbu thadat kaktat piraga amakpa leitana masabu pusaramba laisana iram thirakpada malem thakta taaduna lamdam maduda setpagum areppa leitraba pina maithongdagi sintharakpada phamiba garigi upak phawba sotle. Nupi macha asigi mamasu phaminari. Nupi aduna saibadagi kappa natte haibasi mama adudi mapukta maung ama oina lepa ngammi. Nupi adudi madu nattare. Isemgi bema saurnu haiduna kole. Mapi taithokpire. Handak gari da satkriba nupi asidi maga naknaruraba magi awaba urabada asummaran khangdana wadaba ngamde. Masida wadaba ngambadi kalakpa masung sanabagi hudana ngamdaba mangairi. Phatiman tommiya khoidi ngamki. Kunjona maudagi masigi yumyoba phawba lakpasida mabuk lepham khangde. Jaherana karigi satkadage haiba sisu thiba khangde. Adudi nattabara haibada Jaherana numit asida gari tonglibasi phiru phirang khomduna uhan khanghaningdabagi phibam asi kunjona ukhiba matam adu phawbadi Jaheragi mabukta leikhidaba tare. Mamai haidoi manamde inba maphi phawba ningthina khomjin tasindi. Mabu akhangba mana uraga mani haiba khanghausanu haiba maithong adumna satki. Asina munna uhore. Jahera natte haiba sisu kunjo haiba ngamdare. Masega mabaiga yumda thanamlaga lai. Mase khoina mamau singadu thara u hairai. Asibu mayum sangde. Gopal khoigida satkre. Gopal asi nungaitabane sokhibane adugi laihoni.
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯟ ꯍꯨꯃꯨꯛ ꯈꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯡꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯗ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯣꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯡꯉꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯝꯃꯣ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯉꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯃꯧ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯂꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯃꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯒꯣꯄꯥꯜꯒꯤꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯦ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯪ ꯊꯨꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯖꯝꯅꯤ ꯅꯆꯦ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯨꯡꯉꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯪꯅꯔꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯃꯨꯁꯂꯃꯥꯟ ꯈꯔꯅ ꯗꯔꯈꯥꯁ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯦ ꯊꯅꯥꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤꯔꯣꯏꯗꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯃꯍꯥꯃꯗꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯏ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯣꯛꯈꯤ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯖꯍꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯖꯍꯦꯔꯥ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯁꯛꯎꯕ ꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯩꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯦꯁ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯒꯤ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯩꯅꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯀꯦꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯍꯦꯔꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯃꯅꯦ ꯀꯦꯁ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯡꯒꯟꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏꯕ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯪꯒ ꯇꯧꯏ ꯁꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯇꯕꯨ ꯍꯨꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨꯅꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣ ꯉꯔꯥꯡꯂ ꯅꯍꯥꯜꯂ ꯅꯍꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯗꯤ ꯆꯦꯟꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯒꯣꯄꯥꯜꯕꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯖꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯛ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯨꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯦ
Masi Jamini ure. Jaminina saurapna. Khangdi ko. Kari haina khangudabano. Jaminina. Khangde ko. Soidre ko. Kunjona. Aidi hojikta laga. Nang khangdi ko. Khangde. Nang Gopal unade ko. Unade. Unade soidre. Unadaba sengbani. Soi haibadi nang di karam khangi. Khangbani dana. Jahera kadai de leibagine. Awoi bani ne. Aina hangni base. Karino ne haibirisibo. Nang Jahera leifam khangde ko. Khangde. Phare. Nang khanganu. Gopana su haide. Haide. Gopal su unadri. Unade. Tauno. Jamini madu yaba minate. Nangu masabagi namang thana uba khangiba mini. Unadaba nangna karamna maso ihaiba khangiba. Gopana mama masa si puthok nanga tanaduna Jahera thaidokpani. Jahera gi leifam nang khangibani. Hojikti iroiba haitaba siminaga daure. Ai hojimuk Brahma Sabhada takani. Thanada takani. Nangidamak ima asonbi asisu horel mangduna sianba. Sangphom phumhanba ai ngamoi. Nang khangani. Jamini karamba mino haiba. Nang khangdri male. Karino ne haibirisibo. Karino gana haini. Baiman hayo. Nang ngasi Jahera leifamdu hek taktraba yengo. Nang bu hatpagi pap adu puge. Ima bu kanbagi purna Jamini ngasi phangani. Nang khangdra. Gopana kadai da thammi haibage. Tajamni ai khangdaba sengbani. Gopan su khangde. Nang Gopal unare dana. Unare. Jahera sumna mangkre. Wathok asi thokle haibasi nangwanda tamdriba. Nang sukang khangdriba. Khangdri. Nang asengba khangdri. Tadri. Tajamnina hojik tamduna taba si mangairi. Swar baiman. Nasin thiba. Hojikta Gopal unadri haiba. Aduga imang magtada hojik amu unare haiba. Nangi nawabu kanana lawgani. Haino. Nang ngasi Jahera gi leifam taktraba. Hojik imung ngasidagi sumangda singdokadabani hayo. Tajamni ai khangde. Unadi unaraga wari sadriba asengbani. Nasin thigano. Aidi ngasi thawai thaduna imabu kangadabani. He saita kowa laina sakhi oisanu. Thangi mayada satke. Nangna waram apumba sengna hek mataktrabadi nangna hale. Aina ngamlaga nakhongna khut pullaga lambida thanamlaga ai thanada satkani. Imung changhandri hayrani. Hojimuk hayo. Tajamne admai habinu. Asingmamak ai khangjadabani. Imabu nangbu harpa papugi. Ai kari ma khangjadri. Unabadi Gopanda unarai. Malake wari kona sasi hairami. Ai sinthiba ai hojik ngamoi. Nang imung sidagi chathoklo. Nangna aibu nungsirabadi ai maram masi thikini. Adu natrabadi sugya yaroi. Unade hojikta haiba. Hojik amuk unai hairi. Pangan ningoda nabuk thamme. Nangi nawabu aina karam lawgani. Tajamni awoibani haugatlo haibada kunjo kibana haugatle. Ngasi Jamini na sauba murti asigumba asi amukta uzadriba mamani. Ngasi taunariba asi karino haiba sisu karimata khangde. Hangadabasu mata amanina ngamdare. Ahum masi tumin minute amarom leire. Ahum masigi mihun mahun degree chap manai. Matam masimagtada mapandagi ibungo haina anirak kaurai. Jaminina kanano hai. Mapandagi aine hai. Kunjo asi mapanda thokre. Tanna mukjang lai. Phida lawi. Jaminina kanano hai. Mini hai. Mi hai badi. Ekhoi tada Gopani hairamnaga phak adu puduna thokre. Phak thaduna ani adu phambaga Jamini thorakle. Mamadi makok ngauduna phamungda hipthakre. Jaminina ibungo oirabra. Gopana tadabu. Jamini asi lepi.
ahum asi ngahak wa ngangnade. Awang thangba ukhokten da ngaduna Jamini phami. Gopana somda lengsinbiro. Phai ibungo yamba hai. Jamini asidi thamoi asi phaba ngamlaktare. Nungsa mapi hole. Kunjo asi kiman khraduna phamba ngamdare. Wa asi ngahak amuk ngangna kidare. Kunjona tadagi nathakta darkhas ama pangal singna thai haibasi tabirabra. Gopana ibungo iyamba tadrina kanana haibage. Aikhui tadana haibani. Oh iyamba tadri. Tadabu karamba matamda oirabano. Aidi tazadrina. Kari haina kadaida tharibano. Jaminina ibungo thare. Ibungo di tabiramdri boire. Gopana tazadri. Darkhas ki marol adu Jaminina mathangsin atamme. Marol adu taraga Gopana thida pangan haiba zara sidi. Adunadi haying natrabasu hauzik aibu pharaba tarine tada. Mani ibungo. Makoina hairiba sibu aranbrane. Mani tada minambani. Jahera mama basagi lepham masimakti ibungo khangbideko. Khangjadabani. Khangda khangbidabra. Akhangma makai sengna mukta yambabu tahanbiba yarabadi. Kunjona awoibani tada amukta tasiba. Aisho amukta khangjaningi. Aikhui ta Jaminina aibusu khangini hairi. Aidi khangjadaba sengbanido. Gopana pak oktuna. Kadaidagi nanaudi hairunu aishu karimata khangdabani. Hainu da ibungo iyamba hauzik phauba ibungo khoigi nasina naugi pukning khangdrine. Summi asini haiduna ato makai loina lire. Liriba warising asidagi Jaminina anoba khangiba haibasi mantri pukhidagi dukana ahangba amada gari ngayu haidana thanambadagi gari lakpadadi leiramdare haiba masjid khara sidani. Pumnamak mahausana loina khangba ngaktani. Mauda ngasai onaramba asi Jaherani haiba si kunjo amambada leirambadagi wari ki mangala sida lepa ngamme. Sumna nganbibada oirabadi phagadaba. Mairi phaure. Haijinduna kunjo busakle. Gopana tada asengbani khangdabani. Tadanadi pakan khambiramba yai. Madu aikhoina tawruba thodonani. Jamini asi pakhumde. Ngahak wakhal tawraga. Mani ibungo. Hauzik yambagi pukning asi ising singnari. Asengba haige haibako. Hauzik thupnaduna kanaba pot nate. Kunjo haiba si apangba ngangni. Mana ngasi thungle. Nupi masa aduna ngasi mangkhre. Nangsu khalu masida yamana kari haina thajagani. Mani tadabu. Aina haijariba sidi thodok mata asinani. Kunjona Jahera di satkre. Jaminina kari haina karamna satkribano. Satkre hairibasini. Kadai satkribano haibani. Nangdi khangde haibadaine. Aduga hauzik karamna satkre hairiba. Kunjona asai mauda thainarakbasi tammi. Gopana chumba tare. Kanagumbamgi garida tongkhiba tare. Jaminina aduda ibungo mana tongadaba gari adubu natai jaribrane. Asumna yamna nainare. Gopalga Kunjoga ani asigi wafam asida mapuk sengdaba mida ita taaduna yetne. Anidugi wafam asida mamin ama khongna urudi yaurudi haibadi Jaminigi mabukta singnaba sarukta mangaire.